Mu rukiko rw'abaragenderire kwabara bankazirwana haba okutandika ebibiina by'okwegita ebirabiho mupuro no RDC wa Rampara Harriet Nakamya yabagira nko gavumenti yabijikire bakaguma nibatunga akasiimo kaabo mu bwire nabo bajihwere kurebuza programu zayo mbyanga byabo. Manya abonye abantu nibanga gavumenti yitu babinga bana ishomero shota banga kushomesa hadi musabe ntatuyambye tichecho musabe ntatuyambye kamira tuyambye hati bwe mutuyambe abantu bamanye n'amazima gavumenti ekozereki. Nakamya hona yagarika yashaba bankazirwana haba okugira umwete gwo kwebikira kandi yagarika yakoze akagishaka okurabura babona batwire sente z'emyuga bakazinyaga okuzishashara bataka bakwasire. Twayiroka nti omuntu yatamukyaro 10,000 mu abantu 50 end of 5 years mamu ine million zingahi million 9 n'amazima twakora sako yitu twati twariamu no mtu masa kuburwa kusavinga twatugamye kusavinga 15 buri kwezi twase kusavinga 6 months tutukwata sentezo ziguma account 6 months so kwati nezi kuri kwingana ki kandi nabo abatureza imiyoga no bazigaruze ati nabeto mu office imwatureza imiyoga atakazisashwire yabazirire niza kumukwata. Retired Nasasera Jacob Ndobarema or Vice Chairperson NRM Veterans League habwa Western Region yagamba hantekateka ibinire bankazirwana haba twine ntekateka nka veterans kandi turi submitting ntekateka bitu ombantu abar concern ngo veteran orabe na qualifying aha stage eyo gwegese kandi ari fit kandi yaba ni recommendations nungi aha cyaroche first mukuronda bagiso bamagombora ebenu yaba first priority. Oguhona yayonjera yashaba kabaho biciko ha district oburukwebemberwa bankazirwanaho okugira ngo nabe bitense byabo bgume buhurwa ha district kandi ntushaba na district levels council no security meetings security councils okuba mu delegate wa veterans orukujwekera veterans akakwatanisa na district security committee akabo kwatanisa no kurinkinga up hamwe no kwabura no mu bya security. Hari abantu itabahumire 9 esente zitwabe tutunga zikaze sente nje twahuma n'amabati akatu bakatabuze bajya kurofainga kutunga pension nka kumura hati tikabe tusaba government nangwa umuntu mo gutwakozire ko gumishaka batweze nka kasimo nito twataraho aha wa TV West Susan Chasima.